Цӕгат Ирыстоны йӕ куыст сног кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур граждайнаг ӕхсӕнады рӕзты ӕмӕ адӕймаджы барты хъахъхъӕнӕг совет. Йӕ хыгъды ӕхсӕнадон ӕмӕ паддзахадон организациты минӕвӕрттӕ, юристтӕ, журналисттӕ. Советы уӕнгтӕ ӕмбырды рӕстӕг ӕрдзырдтой ӕмгуыстады ӕмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фарстатыл. Се ргом ма аздӕхтой коммуналон лӕггӕдты тыххӕй цӕрджыты хӕстӕм. Куыд сӕ аиуварс кӕнӕм, уыимӕ ма адӕмы бартӕ цы хуызы хъахъхъӕд цӕуынц, уымӕ. Арӕх рауайы афтӕ ӕмӕ пайдагӕнӕг йӕ хӕсты тыххӕй нӕ фӕзоны, афтӕмӕй йын йӕ хъуыддаг тӕрхондонмӕ арвитынц. Уыцы фарстайыл кусдзысты. Уӕдӕ коммуналон лӕггӕдтӕ фидыныл чи не ххӕсы, уыдоныл къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕн снысан кӕндзысты сӕрмагонд кусӕг къорд. Тынг ахсджиаг хабар у, кӕй ӕрӕмбырд стӕм, уымӕн ӕмӕ тынг фӕстаг хатт ӕмбырдгонд кӕд ӕрцыди, уый адӕм хъуыды дӕр нал кӕнынц. Мӕ хъыгагӕн, ахӕм хабар ӕфхӕргӕ кӕны ӕхсӕнадон къордты куыст дӕр ӕмӕ граждайнаг ӕхсӕнадты чи архайынц, цӕмӕй адӕмы бартӕ бахъахъхъӕныны куысты чи кусынц, уыдонӕн сӕ куыстӕн къуылымпы йеддӕмӕ ницы уыдис. Ӕмӕ цӕмӕй баххуыс кӕнӕм адӕмы бартӕ бахъахъхъӕныныл чи кусы, уыдонӕн истӕмӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, цӕмӕй сын ахӕм мадзал уа.